Tähelepanu. Pille!
Kas tulevane rasse enne aeg, me armastus ei ole.
Thank you.
us, from haunted dress make us, who had a strong body, ladies speak our body, of his face who pay us, and still on hand. Thank you.
tippu meid saa, kas arvas sõber tahad saa, aga meie sõltsi heitra ja mina otsin ja sina otsin ja iga üks otsi oma. Ja mina leidsin ja sina leidsin, kes oled tõu jääb ilma, me lähme lukkis sõikama. Come on,